Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат, мацӀ, адаб кьочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб. Ассаламу гӀалайкум, анкьабилеб классалъул цӀалдохъаби. Гьале нилъер иргадулаб авар мацӀалъул дарс. РакӀалде ккола гьал лъималго гӀадин рохун балагьун чӀун ругел нуж гьаб дарсихъ. Рилълъининха церехун. Жакъасеб дарсил тема ккола хадурегӀелазул битӀун хъвай. Гьаб дарсие нухмалъи гьабулеб буго нилъер цӀодорав гӀакъилав ГӀалицаги. Цин тӀоцебе нилъеца такрар гьабила цересел дарсазда малъараб. Щал кколел хадурегӀелал? Ургъия цо. БитӀун буго. ХадурегӀелал ккола падежияб бухьен бихьизабулел кумекалъул рагӀаби. Кинал каламалъул бутӀабазда гьел хадур регӀулел? БитӀараб, лъимал. Гьел хадур регӀула предметияб цӀаралдаги, рикӀкӀеналдаги, цӀарубакӀалдаги, предложениялъул цогидал членазулгун гьезул бухьен чӀезабизе. ХӀалчӀахъадал, нуж битӀарал руго, гьале лъималги рохун нужер жавабаздасан. Гьанже, лъимал, нилъеца тӀубала творческияб хӀалтӀи. Хъвай тетрадазда жакъасеб къо-моцӀ ва хӀадурлъе. Щибха гьениб гьабизе кколеб? ГӀалица нилъее кьун буго гьадинаб тӀадкъай. Нилъеца гьал предложениял жинсалъулъ ва формаялъулъ рекъон ккезеги гьарун хъвазе ккола тетрадазда. Масала, инсуда аскӀобе бекерун бачӀана гӀанчӀаб чу. Чу абураб рагӀиялъул бакӀалда нилъеца хъвала Асият, МахӀач, буртӀал абурал рагӀаби. Амма церехун кьурал рагӀаби нужеца жинсалъулъ ва формаялъулъ рекъон ккезаризе ккола. Масала, чу абураб рагӀи нилъер буго гьоркьохъеб жинсалда. Гьединлъидал гьаниб Б гӀаламат загьирлъулеб буго. Инсуда аскӀобе бекерун бачӀана гӀанчӀаб чу. Асият абуни нилъер ккола чӀужуялъул жинс. Гьединлъидал гьениб нилъер аслияб куцалда бачӀине ккола я яги е гьаракь загьирлъун. Масала, инсуда аскӀое екерун ячӀана гӀанчӀай Асият. РакӀалде ккола гьединаб къагӀидаялда хутӀарал предложениялги нужеда гьарун бажарилин. Рилълъинин гьанже нилъерго аслияб темаялде. ХадурегӀелазул битӀун хъвай. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе ккола хадурегӀелал е, а, са, сан, гун, лъун аслияб рагӀуда рекӀун хъвала. Масала, тӀаса, МухӀамадихъа, рохьосан, чугун, вехьлъун. Балагьия цо, лъимал. Гьел хадурегӀелазда цебе лъун буго гьитӀинабго тире. Гьелдалъун нужеда бичӀчӀизе ккола гьел рагӀабигун рекӀун хъвазе кколеблъи. Гьелде кӀвар кьер нужеца. КӀиабилеб. ХутӀарал хадурегӀелал ратӀаго хъвала. Масала, росдае гӀоло, тӀохда тӀад, гъотӀода гъоркь, рукъалда аскӀобе, школалда цебе, бахӀарчиясул хӀакъалъулъ. Гьанже тӀубала нилъеца тӀоцебесеб хӀалтӀи, 221-абилеб гьумералда кьун бугеб. Гьениб нужее кьун буго гьадинаб тӀадкъай. ХадурегӀелалъ тӀалаб гьабулеб падежалда аслияб рагӀиги лъун, скобкабиги рагьун предложениял хъвай. Масала, вехь лъикӀав гӀи нахъа абун хъван буго, гӀел лъикӀав мегъ цеве. Ургъия цо, нилъеца цебесеб дарсазда бицун букӀана, цебехун кьун бугеб аслияб рагӀи гӀемерисебги нухалъ жинда падежалда букӀунин абун. Вехь сунда нахъа лъикӀав? ГӀияда. ГӀел сунда нахъа, сунда цеве лъикӀав? Мегъалда. БитӀун буго, лъимал. Нужеца хъвазе ккола гьанже гьадинан. Вехь гӀияда нахъа лъикӀав, гӀел мегъалда цеве лъикӀав. Гьединаб къагӀидалда нужеца тӀубала хутӀарал киналго предложениялги. Гьеб нужее захӀмалъиларин ккола, лъимал. ЛъикӀ буго. Гьалдалъун нилъер жакъасеб дарс лъугӀана.